Ras from New York, $50,000. Chimney, yeah. Yeah, really bad face a while ago. Check it. So check it, check it now. That's Ras from New York getting Irish. So a person named Ras from New York. Yes, yes, thank you. God bless you. So I'm got to working, getting a, so we're getting an update on baby mansion. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Eh, yuh seh yuh good. Yeah. So mi waan see it, yuh know. So, yuh have di stove. I know yuh have di cylinder. Oh, di whole regulator. Come. Yeah, mi a go check. I think it come wid it, yuh know. So mi haffi go check. So yuh haffi go come back down at di shop. Let mi check inna di bag and see if it inna it, right? So, but dat cylinder full a gas. Yeah, so yuh haffi go come down, let mi go check inna di box and see if it in there. If di hose a di same hose pon di whole a dem? Yeah, man, I think hose supposed to be there. 'Cause if not, Dat dry rot, man. A years it deh pon it. Years. Yeah, years it deh pon it. Yuh got, man, yuh go check and see if it come inna di box. Go down there, yeah? So yuh can just di regulator. Yeah, man, it supposed to be there. Mi go check. Ali, yuh never see di regulator? No, regulator deh down there. Di regulator. Oh. Yuh haffi go ask boy. Yeah. Come down at di shop. Regulator, yeah, regulator down at di shop. So yeah, yeah, come fi it on di wall so yuh can start yuh cooking. Yeah, so dat cylinder now is from di same person weh purchase yuh bed and yuh dresser drawer. Yeah, from dem known as someone on the outside looking in and caring for the condition that you live in. Yeah, so yuh nuh haffi give dem speech, but yuh can just tell dem di thanks. Yuh know? Yeah, man, yuh can. Thank you very much. Somebody outside. Yeah, man. Thank you. God bless you. Yeah. Yeah. So now yuh have yuh stove, yuh have yuh cylinder. So, and mi also have two donation tables. Mi have mi pot fi mi. Yuh can. Yuh can. Yuh just get pot out of it. So, yuh have Unknown from di US, 2005, from Unknown. Thank you, Mister Unknown. Thank you very much. God bless. Yeah. And yuh have Ras. Ras from New York. $50,000. Yeah, wi do bad face a while ago. Check it. So check it, check it now. That's Ras from New York. Yuh see, I push it. So a person named Ras from New York. Yes, Ras, thank you. God bless you. Thank you very much, Ras. Yeah. So, yuh know, dat can help out wid di situation. Yeah, and weh yuh can do. Yuh understand? And as mi a seh, yuh just continue di journey from deh so and mek sure seh yuh sweep it out. Cause people dem a, dem concerned. And so, cause di people dem very concerned, cause dem waan go and know seh yuh keep di place and go back to where yuh coming from. Yeah. Yeah, man. So just thank di donors dem. Yeah, man, thank dem again. 100% thanks. Alright then, so give thanks. And as mi a seh, yuh can come down a di shop. Yuh want mi to come check it? Yeah. And yuh just come circle and yuh come get di hose. Yeah, man, a National Part 2, yuh know? No, there's a National Part 2. Yeah. Oh, Jada. Come, come, come. National. So mi inna kitchen, yuh know, come. National Part 2. Come now, show. So wi a go big up Joan. Joan. From Brooklyn, New York. Yeah, Brooklyn, New York. Joan. From your place. Twice. New York, twice. From Brooklyn, New York. Done know, yuh know. Blessed love and give thanks to di million, yuh know. Yeah, man, straight. Yuh see, a step on from Brooklyn, and a pumpkin rice, yeah. Yeah, no, Brooklyn, New York. Yuh get me? Yeah, man, wi give thanks, straight, yuh know, man. Twice, yuh know, New York City, yuh see mi a seh? Yeah. Nuff love, yuh know, Joan. Joan. New York, yuh know. Yeah, man. Joan from Brooklyn, New York. Step on, yuh know, night time, never enjoy. Yeah, man. It seems like Step has become something special. Yeah, man. Yeah. And di gum when I eat, yuh know. Instead of gum. Yeah, di gum when I eat, yuh know. Yeah, man. Chicken foot gum. Yeah, man. Yeah, man. When I eat, man, yuh know. So mi never know gum inna chicken foot. Bring one plate. Nice. Mi never know gum inna chicken foot, man. Here for the go night. Yeah, man. Man seh di gum inna it. Yeah, man, gum inna it, man. I never know gum inna chicken foot. Gum inna it, man. Yeah, man. Yeah, man. Gum inna it, man. No. Stick up your lip, man. Stick up your lip, yeah, man. Oh. Yuh know what yuh a do, yuh know. Weh di gum inna this, like, good fi ladies dem thing. Yeah, man, good fi Yeah. Yeah, man, a good gum. Like a pick chatters. Yes. Same type of gum deh. Like pick chatters gum. Keep it tight up and keep it away deh. And fi di man dem side, keep it going. Yeah. Yuh get mi? Yeah, man. Yes, sir. Step, di foot dem a step. So this called di Steppers. Yeah, man. Chicken foot, AKA Steppers. One fi yuh friend deh a drive. A lie, what is? I know yuh can't reach. Yeah. Yeah, man, di Steppers, yuh know. Yeah, man, di Steppers. Chicken foot, AKA Steppers. So people, when yuh hear dem a talk bout di Steppers, dem a talk bout chicken foot. Yuh know? So weh di Steppers deh? So this is di Steppers. Yeah. Di Steppers spot. Wow. Wow. Stepping razor. Yeah, man, a it, man. Yeah. One big pot of stepping razor. Chicken foots. It smell good still. Yeah. Yeah, man, a it, man. Smell good still, nah lie. Chicken foot. So step, yuh know. Step, step. So yuh know when chicken a move, dem move, yuh know. When dem a step, dem a step. Mi likkle daughter own this, yuh know. She seh she hungry, yuh know. Seh she deh. Yeah, right, yes, sir. Yeah, man, I like them, man. Let them one now, make a man. Yeah, man, so big up yourself. Pull up in a cup of tea. Boyah Place. So big up yuhself, Joan, from Brooklyn, New York. Boyah Place, mi did a seh twice. Step dem a step pon dem right now wid dem chicken foot yah. Lone Runnings. Lone Runnings. Run dem chicken foot a go run inna dem belly yah now. Nuff a dem man a love dem gravy, yuh know. I love dem gravy. Get there if yuh want take it, man. Hold on. Hold on, man. Be a question, no question. Dem call dem chicken foot a stepping razor. Stepping razor. Call dem foot dem sharp like razor, yuh know. Yeah. Stepping razor, yuh call dem chicken foot, yeah. March di foot dem a march out, march out. See di people, when last unu eat some chicken foot and pumpkin rice? Call it stepping razor. Steppers. See di people, oh, look. See di butter bean pon it. Yuh name it, wid di butter bean pon it. Well curry down. Dream Team stepping razor food. Big up yuhself, Joan. Thank you so much for providing this meal for the Dream Team. Yeah, man. Yeah, we thank you so much. Yuh know, it's a blessing, 'cause yuh know food is the staff of life. And yuh know, so when food a go inna empty stomach, it's a great pleasure. 'Cause di man dem been putting in di work. So yuh know dem deh yah wait pon di stepping razor. Yeah, yeah, painter seh dat. Di painter roll out, yuh want rum? It's a rum or food right now? Food right now. Alright. General. 'Cause right now, painter see this and him mouth a run water. Yeah, man. Mek tears run some more, man. Seeing di people in there, watch dem there, watch di foots dem. Yuh see? Food come first. Mek di smell kick off him face. Yeah. Mek di smell. Yeah. Oh God, painter, yuh seh ready? Yeah, man. Sure yuh ready, painter, man. Yeah. Yeah, painter dem want walk left, right. Marvin, look at that, down a street. Yeah, down a street. Wi mek painter dem want walk at di kitchen. Ah, memba wi have di likkle dream kids dem out here as well. Dem get dem food already, man. Oh, kids, unu get food already? Yeah, she and Two unu get. Alright, share two fi dem kids dem. Alright, handle yuh business, painter. Handle yuh business, painter. Cool up dem, yeah, man. Cool up dem. Yeah, man. Yeah, it's one food chain. Cool dem down. Touch yuh, Jella. Cool dem down there. Cool dem down there. Cool dem down. General food. Step, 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 dem a step. Father, play for me, please. Father, play them. Step, step, dem a step. Hero, dem seh di super strong hero. Stepping foot. Dem call it step. This a my ackee with baked bean. Di Wow Chef, this special, listen to people, see there? Never hear about ackee and baked bean? Jah Jah. Only in Trench Town. Alright. Only in Trench Town. See one more, yeah. See one more. Come, come on. Come on. Yeah, man. start now. Eh? Oh. Start from the left. Oh, do the ceiling, do the flooring. Time gone yet? So I'm going to the working. So we're getting an update on baby mansion. Step up, Pablo. Remember when they come? Yeah, yeah, yeah. Wow. Wow, this a This a what? Room same, one, this a song, this a one. Okay. Wow. So the master bedroom. This a Psalm's bedroom. Yeah. Yes. So one a Psalm's bedroom. Yeah. Wow. And the same kind dem make the window? No. It's a big room. Drywall roofing they use. Yeah, drywall. Yeah, drywall good, man. And the sheetrock. Yeah. It's good. They gotta take over the boy Psalm's room, you know, Pablo. Yeah? Yeah, man. You hear that? That's it. I control this one, you know, you know. Now I put in my, here we go, I put a upstairs, downstairs bed. Yeah. Me the upstairs, you downstairs, yeah? No, me the upstairs. No, sir. Downstairs. No, sir. Sit up on the top. No. You know what, when you jump, when you jump, you have like that. When you update, you have to update. Yeah. So you don't run out of cement and things, so. Yeah. Start the blocking, the kitchen part, so come out. So, oh, you put the kitchen out here, so? Yeah. So we start the blocking. Sorry. On a block out, yeah. Yo. Yeah, it's a good look. Reach far so far, so we give thanks to the one of dem who reach out. Yeah. One and two baby husband dem a reach out, you know. We give thanks, you see. Baby a put in the work, you know. She never lazy. Work always a go on, which is seems to amaze me. It's a good look. It's a good look, Pablo. Yeah, sweet. Soon. I don't know which house mi a go sleep inna first down here, no, but mi have to go sleep inna house and wake up and get a morning breakfast. Yeah. Somewhere from some of the nice people. So we a do it out here so now, baby. Remember seh we have to build out here so come out to the kitchen. So you see as him stop right there so, 'cause you know. So you a go come out right out? Yeah, we a come out to go here so. So far? The kitchen and the living room inna one. Oh. See, see, see. So that space there will become the kitchen and living room inna one, right? Yeah, so. Nice. It's a good look. It's really a good look. Great look. Great look. Jelly Bean. So, guys, I'm going to the update 'cause unu ask. Yeah. 'Cause unu send in a donation, so unu want to see what really happen. So this is what happening. This is what happened. Cast the floor, get door jamb, drywall the ceiling, start the kitchen. So you know we kind of run out of little cement. Cement. Yeah. So it kind of pause now. So yeah, for the time being. Block before run out and yeah. To when Father God ready fi bless you again. Yeah. You know, so we give thanks Real. So far for what we receive, you know, from the donors dem, you know. So unu see seh the money use pon the house, so dem a ask Pablo, so mi a give dem the run back down pon it. Yeah. So, a true unu nuh see it, unu think seh mi nah do nothing, you know. Yeah. Dem nah seh yuh nah do it, yuh know, but dem woulda like see it. See the update. Yeah. Yeah, so when dem see it, yeah, dem seh, okay. 'Cause you know people always concerned. Yes. You know, and dem have a right to. Put out, you know, so dem a go want see what's the outcome. Yeah. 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 'Cause dem know dem always seh I put in the work same way pon the side fi the dream team same way. The clean team side, so. Maybe that, you know. Of course. Whole America want marry her, you know. Yeah, yeah, mi a tell yuh, man, the whole America want marry her, star, you know. Almost about 100 husbands she have to. Jah Jah. Yeah. Great Psalms, man. Eh? Lord Jesus Christ. Too much. She a be a jealousy a go on. Yeah. They want nuh give the foreigner dem a chance, yeah, man. Yeah. Make she get a break in life. Of course. So. Kali. Yeah, come on. Evening. Blessed, blessed. First I drop off some nourishment, some Ensure. So yuh get yuh juice dem, and yuh get yuh bun and cheese, huh? Yeah. And yuh got pack of pull-ups. Yuh got a pack of another pull-ups, sir. Yeah. So, manners and respect. So, give thanks. Yeah, blessings to the donors dem, you know? Blessings, manners and respect to every donors, donators to our grandmother, you know? Dream team, one team, one love again to everyone, you know? Yeah, yeah. And respect to the donation, all donation. Manners and respect, non-stop. Alright. Dream team, one team. Alright, Miss Dolly. Mama, come. Sit down. Watch yuh go on. Mek lock off. Yeah, one dem. And already yuh just drink as much yuh want. So mi do it, yuh know. Yeah, every time. Put two in the fridge. Yeah. And she keep the rest. Alright then, no problem. It stay right there, so, 'cause a so she haffi do it. Yuh know? Keep dem close. Yeah. When it keep close to her now, she can reach it and eat anything weh she, yeah, yuh understand mi? Mama, later. Alright then. Later, yeah, Miss Dolly? Alright then. Manners again. Take care. Dream team, one team. Eh? Scanner ever gone. Little breeze when him can get him check it. Our game never get down. Dem put a tank, dem put a tank up there so. You know, bro, I said to when you ready, man. Ali. Yeah. $15. Straight. Scanner. Yeah. Why yuh nah stay at home, yuh know? Every time I come round, yuh not at home. Move around. Hmm? Yeah, move around now. True, true, true. Around so we want to mek the dream team, clean team ladies dem come put in some work fi yuh too, yuh know, Scanner. Yeah. Yeah, man, so we can get a new look too. What yuh seh? Yeah. Want a new look? Yeah, get a new look. Have a new team, new team. Yeah. We a give yuh a new look. How we sound likkle? Yeah, yeah, and we bring yuh goodies fi yuh, yuh know. Yeah. We tell yuh seh the barrel come fi yuh. Yeah. That true mi so caught up as well and so busy. Ah, Prince a walk. Come on. Scanner, we bring yuh Ensure dem. Bring a Ensure fi yuh as well, to Ensure. Bun and cheese fi yuh. And such time. Such time, yuh know. Yuh know the bun and cheese. Mary. I say yuh good. Yeah, Mary donate some bun as well too. Yuh know, the Ensure from the donors as well too. So we must give out to the elderly dem. So we kinda split dem up. Yeah. So, yuh know, everyone can get something. Yeah, and a big bag of stuff here. One whole heap of things, as yuh can see. See dem here, Scanner? Goodies. And this is from a lady called Nurse Jackie. Nurse Jackie. Nurse Jackie. Yeah, so that's Nurse Jackie. And put some of dem here, so all this. Take out some out of the bag. Yuh can pass over the bag. No, take out everything. Yuh can pass over the bag. Likkle, take this over here. so. Yeah, so yuh see everything could hold inna di bag. So she name Nurse Jackie. Nurse Jackie. From New York. So yuh can just tell her thanks. Yeah. Thanks, Nurse Jackie. Yeah. Yuh alright though, Scanner? Yeah, man. Sure. Everything good wid yuh? Yeah, watch, man. Eh? Likkle show mi did a watch. Yuh watch a likkle show? Oh, what kinda show yuh a watch? Comedy? Killer. Who, Chow Yun-Fat? Every minute dem find one dead body pon water a float. Oh. Dem a all these things mi like, yuh know. And mi a watch show. Yuh haffi go start watch di show dem pon Bobo Hill. Over Africa. Man, dem a go and bathe things up deh, yuh know. Yeah. Think out for cow blood and go and bathe things. So yuh haffi go watch di right. Really be like dem man deh still, yuh know. Yeah. A decent citizen. Yuh haffi go watch di right show, di righteous one. Yuh know, watch dem a chant di fire. Yeah. Yuh know, righteousness, yuh know, positivity wi a deal wid. So, as yuh can see, yuh haffi thank Nurse Jackie. Definitely, Nurse Jackie, thank you so much for the support. So very much. Yeah. So this is to the world that gone, yuh know, Nurse. Go on again, what yuh seh? To the world that gone to Nurse. Yeah. To the world. Tell him seh mi a come. What is it? Yeah. Yeah, man. So that's good otherwise. Yeah, man. Deh a go and do di good work, see, man. And like how di likkle. Mi have something for yuh as well, too, likkle. This is from Warren, AKA Bounty, from Harlesden, London. $10,000 for yourself, for the good work. What's your name? Warren. Warren, from where? Harlesden. Warren, from Thanks, Warren. Yeah. You're the best. Yeah, so that's Warren, AKA Bounty, from Harlesden. Him name Bounty. Not Bounty Killer, yuh know, but him seh him a di original Bounty Killer. Bounty. Yeah. Him seh him a di, him seh him a di original one, Scanner. So yuh have yuh Ensure for sure. Yeah, for sure. Yeah. And yuh have a bun and cheese, yuh know. It's real mix and blend, yuh know. Yuh make with di bun and cheese. Alright. And dem likkle stuff deh. Yeah, so Nurse Jackie, blessings and give thanks. Yeah. Thank you for the support for Scanner. And Warren, AKA Bounty, thank you for the donation for Miss Likkle. So yuh know, Bonnie and Clyde dem, yuh know. Dem know, yeah, she nuh leave him side. Never. And Scanner seh everything good? Governor. Governor. Yuh see, live team. Yeah. Now wi a go and patrol di scheme. Straight live. Yeah. They a go and patrol di scheme. So, yuh know, until then, yeah, see you again, yeah? Yeah. So yuh can go and unpack yuh goodies dem. Yeah. And yuh can tell mi weh yuh get. Yeah. Yuh know, yuh have a whole heap of unpacking fi do. Yuh know, bags of bags. Yeah. Alright then, so. Scanner. Yeah. Book for more. Yeah. Yeah, yeah. Thank you. Thank you. Thank you for the, yuh know, the bun and cheese. Everything. Easton a donate the same amount wi inna, but a true, yuh know. Yeah, man, yuh see, Easton a donate a true the same amount wi inna. So wi get di thing rotate and still. Yeah. Alright. Yeah, yeah. Alright, man, yuh see? Yeah. Go on, man. Yuh see, no, no, bro, man. Yuh want sleep? Yeah, man. Yeah. Carry bun and cheese here. Yeah, Ensure. Bun and cheese and Ensure. Bring them, nuh mek nobody trouble. Yuh listen? Alright then. Yeah. Put them on the fridge. Only one person alone can do that. Yeah. So, big up all of the donors dem. Yeah, see mi a seh? Mother for the bun and cheese. See? And then grateful feet. Mi, yuh know, food basket never empty. Yuh see mi a seh? Mother. She love her food, yuh know. Yeah. And she get, see her hairstyle. Ready fi go for the physio. Pretty hairstyle. That always a fix her up, man. Yeah. Like her birthday look this. Yeah. Yeah. Mi birthday soon. Yeah. Alright, then, yeah, that's Alright. Yeah. Later. Yeah, yeah. Not long time. You see you pass one day, but you know, visit the old lady again, you know. Yeah, yeah. Bring some Ensure for you. Bring some Ensure for you. Oh, thanks. So thank you very much, my dear. Thanks a lot. Yeah, yeah. Hey, my eye now. My eye. You see, Van, I go see you now. On the video, she go see you. She go see you now. See, Van, I go see you. Johnny, yeah. Yeah, a lady, one of the lady weh grow mi, you know. Yeah, yeah. The lady have some walk for food, you know. Yeah. Tell mi that, you know. No, no, no walk for food. Him walk. I really sit down pon him backside and draw. Yeah. Catch him at the time, so she want dem a bathe him, and when a bathe him down, I say, "You take a food and sit down pon the step," I say, "Walk! You get food, if you don't walk, no food." Yeah. And clean up, clean up, clean up. Just run come and just sit down. Yeah. A lady have a walk for food. Yeah. So, a lady was a grow, you know. Yeah, yeah. She want to take tune in for the thing too, you see. Yeah. Yeah, man, I find that, you know, 'cause when she sick, and look out her children, dem, and so she up and down, when she go, she want go. Me and her two other friends. Hungry, eh? Bring some Ensure for you and a bun and cheese. Yeah, and some man. Pampers. That's nice, nice, nice. But the rest dem down till when time Trini come. Yeah? Yeah. Give him the bun and cheese and the Ensure because. These are cosmetics. Yeah, I'm praying. Pray God to send some food. The policeman used to bring food from up the top. But him nah come now, nowadays. Superintendent of Police. And pull one Ensure fi him. And so one Ensure pull here. When you eat the bun and you ready to drink the Ensure pull. Yeah. Alright then, yeah, Tata. Yeah, man. Take care, yeah? Alright, Tata. Yes, God bless you, go with you. Same to you. Alright then, bye-bye, yeah? Thank you very much, sir. Yeah. God bless you. God bless you too. How much today? Watch out now. You see, life in Jamaica. You hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel there. You hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving.